What's up mga chong? Samahan nyo naman ako gumawa ng chicken curry. Ayan lang, carrot, patatas, red bell pepper, tapos ginger tsaka onion. Ayan. Yung chicken breast natin, pinapalambot lang natin yan. Tapos linisin nyo yung patatas tsaka carrot. Di ko binabalatan yan, men. Tapos nag-uugas tayo ng pinggan, syempre. Alam mo naman, malinis tayo, men. Ayan, tapos biyakin nyo lahat ng aromatics natin, men. Pati ang carrot, patatas, bite size kasi piprituhin natin yan. Ayan, syempre, bago tayo magluto, linisin natin yung paglulutuan natin para maganda-ganda naman, men. Diba? Ayan, no? Kasi yun, init kayo ng mantika, tapos yun, boom, tumalsik pa, men. Kasi yun, linisin nyo, lahat ng pwedeng linisin sa lababo, kailangan malinis, men. Tapos dice nyo lang yung, chicken breast. Ayun yung gagamitin natin yun. Kasi yan, prituin yung bell pepper, mas masarap yan, promise. Tapos gisa na kayo, tapos isabay nyo na si chicken, yung curry powder, tapos tsaka nyo igisa yung chicken breast. Lagyan nyo rin ng patis, paminta, tapos ayan. Let's go. Ugasan nyo yan, men, tapos lagyan nyo na ng gata. Ano yan, chicken cubes, pampalasa yan kasi chicken breast lang. Tapos na, men, napaka basic lang, diba? Tapos first bite. Let's go. Damn.